سبحانك إني كنت من الظالمين. علمنا شيخنا ونوي عبيد عثمان بن عبد الله بن يحيى رسول الصلاة على حضرة النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا الله تعالى به وبعلومه في الدارين آمين. ثم قال, kita bulikilah di antara sifat kesempurnaan Tuhan kita, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maha sempurna, yaitu bersifat dengan muridun, artinya yang menentuakan. Kita hamba dan seluruh alam semesta menerima ketentuannya. Allah yang memutuskan, kita menerima keputusannya. Allah yang mengatur, kita menerima aturannya. Di dalam sidin mengatur, memutuskan, menentukan penuh dengan kasih sayang. Kada bahapal, kada ganas, kada napa ngarannya to, modal ya camuh to kada. Buju-buju rapi lah, sidin rapi. Aturakan kita nih. Maka mustahil yang tergagah. Jadi kadada lawan Allah itu terpaksa. Karena bilanya terpaksa berarti ada nang memaksa. Nang memaksa itu berarti mengatasi. Nang memaksa itu berarti menguasai. Maka itu mustahil, kada diterima oleh akal. Kadada lawan Allah itu terbelujur dan terpelanjur. Kadada. Itu. Semua di dalam rencananya, semua di dalam aturannya, rapi benar dan penuh dengan kasih sayang. Dalilnya yaitu dalil sifat iradat adanya, yaitu fa'alul lima yurid. Allah itu memperbuat apa yang dikehendakinya. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Wa rabbuka, zat Allah Tuhanmu jua, yakhluqu, nang ba'ulah, nang menciptakan, nang asal kadada lalu diadakannya, macam-macam mainnya, ada kasambatan. Wa yakhtar, dan sidin jua nang memilihnya dan sidin menentukannya. Sidin. Nah itu atas dasar anugerah dan keadilannya. Atas dasar anugerah dan keadilannya. Si manusia diberi hak untuk berkehendak, namun kehendak kita ini hakikatnya kada memberi bekas. Jadi Allah memberikan hak kepada hamba untuk berkehendak, hendak ini, hendak ini, hendak ini. Namun apabila kehendak Allah ini, apabila kehendak si hamba ini sesuai dengan kehendak Allah, karena Allah menghendaki berdahulu, maka terjadi. Masya Allahu kan, wa ma lam yasha lam yakun. Masya Allahu kan, apapun yang ada nang tadahulu itu atas dasar kehendaknya. Wa ma lam yasha lam yakun, sesuatu yang tidak dikehendaki oleh Allah tidak bakal jadi, tidak bakal ada.
Nah jadi apa aja nang ada nih ini kejadian, peristiwa, hal apapun yang ada itu sudah masya Allahu kan, semua itu sudah dikehendakinya. Itu masya Allahu kan, apa aja yang ada dikehendaki. Bila nyasin kana mahendaki kadada habis nyaman aja kita tak ya kalah. Nah jadi ada orang ini kada pernah sarwan, kada pernah mendatangi orang sarwan. Inggih. Lalu ada orang bersarwan, malam inilah jamaah ke rumah, masya Allah aja. Nah, orang insya Allahnya masya Allah. Orang kada bisa sarwan. Jarang malam ini kita bahawalah, masya Allah aja. Orang insya Allahnya masya Allah. Jadi apa aja yang kita saksikan, masya Allah, karena apa yang dikehendaki Allah, karena ada dan jadi, jadi dan ada. Wa ma lam yasha lam yakun. Sesuatu yang kada dikehendakinya tidak bakal ada, tidak bakal jadi. Sekarang kita ada, alhamdulillah. Itu. Sekarang kita diberinya rezeki, alhamdulillah. Sekarang kita diberinya sehat, alhamdulillah. Sekarang kita dilakukannya di dalam ibadat, alhamdulillah. Nah, ini masya Allah kan, semuanya ini kehendak Allah. Johirnya aja kita bakahendak, hakikatnya Tuhan nang badaulo mahendaki nang samene, lalu terjadi nang samene. Nah, jadi kalau Allah nang mahendaki nang samene, di mana hendak bakajal kita bakahendak. Apa nang kita banggakan? Apa yang kita pamerkan? Di mana istilah kita hendak nang minta puji, minta sanjung, kadada, karena nang terjadi ini adalah kehendak Allah. Masya Allah kan. Apa nang terjadi apabila dikehendaknya pasti ada dan terjadi dan ada. Nah, jadi bukan kita. Nah, jadi dari pengetahuan seperti ini menghilangkan sifat nang kada baik di hati, ujub, riya, sum'ah dan sombong. Barasih batin. Nah ini nang kita cari, ya kah, nang kita tuntut sama apa? Hati tadi barasih sadeh. Di antaranya seperti ini tadi, nah pengetahuan kita. Ibadat kita itu dasar dikehendaki Allah, bukan kita. Kita berwirid dasar dikehendaki Allah. Apa yang terjadi atas dasar kehendaknya. Masya Allah kan. Jadi apapun tayangan-tayangan nang di alam semesta atau nah pengarangnya dia bahasa ini fenomena ya kalau nah tayangan orang sugih, nah itu sudah orang punya jabatan kedudukan, itu tayangan semuanya. Tayangan aja. Jadi kita tinggal asyhadu, kita tinggal menyaksikan. Nah inilah tayangan kelakuan Allah, gawian-gawian Allah. Ada nang di ada nang dilakukannya model berduit, ya kalau ada nang dilakukannya model bisi kursi, ya kah? Ada nang dilakukannya model bisi dahi, bedahi aja ya kalau. Dilakukan yang sampai tenang. Jadi kita menonton ini. Karena ada yang dilakukannya di baliknya, kena pulang diputar-putarnya, pulang dialih-alihnya, digilir-gilirakannya, pulang kan? Jadi Tuhan menggilir-gilirakan. Nah. Jadi kadada lawan Allah itu yang dinamakan terpaksa kadada. Jadi dalilnya itu seperti dalil sifat iradat arahnya fa'alul lima yurid.
Lalu apabila sudah pinanduk, sidin nang mengatur, sidin nang memutusakan. Makanya kita ini kadang-kadang model hendak tak pakai sifat Tuhan, makanya stres. Kita hendak mengatur, kita bisa memutuskan, kita hendak seakan-akan model kita memerintah, mengatur, memutuskan. Itu sifat Tuhan, sifat Tuhan itu. Apabila kita hendak bakayakat mengambil sifat itu nang bahaya tuh, bahaya. Sombong ngarannya. Jadi nang paling nyaman tuh kita diatur. Pahit pang, tapi di situ selamat iman. Pahit pang, di situ selamat tauhid kita. Selamat batin kita. Diatur. Makanya coba lihat deh, orang-orang saleh, guru-guru kita ayah bagus modelnya seakan-akan murid nang matur, seakan-akan nang sama itu masyarakat yang mengatur. Jadi kedede nang model itu tah, harus ini, harus ini, harus ini. Karena apabila duduknya di sifat ketuhanan, di situ bahaya. Kan sifat Tuhan itu memerintah, ya Allah, mengatur, memutuskan. Itu. Memerintah, mengatur, memutuskan. Itu sifat Tuhan. Makanya ujar Allah di dalam hadis qudsi, barang siapa mengambil daripada sifatku, nafajar hadis qudsi itu Allah, al-kibriya'u ridai wal azamah, al-kibriya'u izari, kada khilaf apa ridai wal azamah izari, faman naza'ani anhuma alqaituhu finnar wala ubali au kama qala. Itu di antaranya. Mafhum hadis itu sama ini ya kah? Nangaran kebesaran dan kemuliaan itu dua sifat daripada sifat kesempurnaanku. Nang dimisalakan, nang diumpamakan Tuhan seperti solendang dan tapih. Nah, makanya membaca hadis nang mutasyabihat itu mun kada betawil bahaya. Berarti Tuhan berselendang. Apabila Tuhan berselendang berarti ada bisi bahu sih Den. Ya Allah, Tuhan betapih berarti ada bisi pinggang ngarannya. Mustahil. Nah, lalu itu wajib ditakwilakan. Sebab apabila berselendang betapih itu elok namanya, bungas ngarannya. Nah, artinya apa? Kebesaran dan kemuliaan itu dua sifat daripada sifat kesempurnaanku. Ya tadi nang memerintah, mengatur, memutuskan, serabanya modal hendak mengatur. Itu dua sifat daripada sifat kesempurnaanku. Siapapun nang mencabut, siapapun nang mengambil, nang mahanggus ya kan, paman naza'ani anhuma alqaituhu finnar, maka aku lemparkan, aku lontarkan, aku hamputakan ke dalam api neraka. Wala ubali, aku kada peduli siapa ke orangnya. Coba lihat orang yang sifatnya mengatur, sifatnya memerintah, sifatnya memutuskan, jarang-jarang tenang, panas terus di sini. Batinnya panas, utaknya panas, manas saja. Kenapa? Neraka sudah. Karena mengambil sifat Tuhan. Apalagi di ketika orang yang diaturnya kada mau. Apalagi di ketika orang yang diperintahnya itu mengelak, melawan, maginnya menceleng mata kebalik. Ya Allah, gigi mengerekot. Mun ada giginya juga bang, nyaka ada paksa gusi digisangakan. Ini gara-gara apa? Mengatur tadi, mengatur memerintah. Salah satu contoh junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba Rasulullah itu kan diwaspadakan oleh Allah dengan kalimat dalam Al-Quran, inna alaika illal balagh,
Wahai kekasihku Nabi Muhammad, ingat akan tugas ikam cuma menyampaikan. Masalah ma'asilun kada unda tuh urusannya, ya kah? Masalah inya itu mendengari atau kada tuh urusan unda. Cukup tugas ikam inna alaika illal balagh wa ma alaina illal balaghul mubin. Cukup tugas mengesahkan, menyampaikan. Masalah taufik hidayah itu urusannya unda. Nah, itu contoh. Makanya kita cukup menasihati, kita cukup mengusul, kita cukup memadahi. Jangan model memerintah, jangan model mengatur, jangan model memutuskan. Sebenarnya apabila orang lain kada menerima keputusan kita, ketika orang kada mau kita perintah, ketika orang kada mau kita atur, disitulah hati kita pusang. Di situ nang bangaran neraka tadi, itu nerakanya. Neraka sudah. Kita lon anak buah, ya sahibar itu aja. Ya Allah, sahibar mengesahkan. Nah ini bisa aja ini bisa akal, bisa otak aja. Ya Allah, amun nang terlalu memaksakan. Nah, di sini kita istilahnya apa? Tasoal tahwal lawan Tuhan. Seakan-akan kita memiliki kudrat, seakan-akan kita memiliki kemampuan dan kekuasaan untuk membaguskan. Kada kawa, cukup in alaika illal balagh, ujar Tuhan. Ikam mengesahkan, menyampaikan, menasehati. Cukup di situ. Lawan bini sama itu juga kita ya kalau yang penting kita kisahkan ini sudah. Nah, lalu jasidin apabila sudah tahu bahwa segalanya itu adalah di Allah, maka patut bagi mukmin muttaqin bahwasanya ya banyak berminta doa pada Allah Ta'ala dengan segala kebajikan dunia dan kebajikan akhirat, dan menolak segala bala dunia akhirat adanya. Bahasa Arabnya ya nang Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ujar orang bahari ini doa sapu jagat. Nah, jadi jasidin hendaklah kita banyak-banyak manadah, banyak-banyak berdoa. Malam ini malam berapa? 24 kah? Di dalam fadilat tarawih 24 macam doa malam ini dikabulkan Allah Ta'ala. Ya kah? Siapa bertarawih di malam ke-24, maka 24 doa disiapakan Tuhan. Nah, diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jangan dulak berdoa, jangan dulak meminta. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat kasih kepada orang nang meminta. Bahkan kadang-kadang diulurnya, dikainakannya kabulnya doa kita itu supaya muntong kita rancak meminta-minta kepadanya. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala rindu mendengar hamba nang meminta. Allah Ta'ala itu jadi suara yang paling merdu pada pendengaran Allah, suara hamba-hamba yang merintih nang meminta kepadanya. Oleh sebab itu kabulnya doa si hamba ini tadi dikainakan supaya ya Allah, ya Allah, ya Allah, apalagi menangis ya Allah. Jadi kita nang pangabulan jangan agak, bisa jadi dironjong, dilanjur. Nang pinalambat berdoa ya kah, sadang sudah minta jodoh kah ada di lalu ya kah. Artinya kadada nang pina melelek-lelek kadada. Ini bahasanya apalagi nang maraih magini aja jawabannya. Jadi nang dilambatakan jangan putus asa.
Nang disigerakan doa jangan bangga. Ya kan? Model napa ngarannya itulah di warung itu kan acil kadang-kadang menunggui warung. Ada orang meminta-minta, nah orangnya bagus suara, nengkak anak nih, cil minta cil, karena dulu lah adanya. Ada nang sekong, cil minta cil. Nah ini langsung dibari deh. Muar melihatnya ya Allah. Lakas burik bejauhnya bejauh. Ada ini dikainakan karena rindu senang mendengar suaranya. Cil minta cil. Sebenarnya punya digulung nih kayaknya bejauh. Jadi biar aja dikainakan. Sama itulah. Ya Allah. Sampai ini udah jadi ya Allah. Jangankan anak tulak ke Makkah, kurmanya kada makan lagi. Minta rezeki, minta macam-macam yang kita pinta nih. Banyak kita punya hajat lawan Allah. Sekiranya dilambatakan Tuhan, bagus-baguslah sangka kita kepada Allah. Bagus-bagus sangka. Kadang-kadang doa kita itu di akhir-akhir umur kita hendak dikabulkan Tuhan. Kadang-kadang doa kita itu di anak kabulnya. Tuhan ma'alihakan kepada anak kita. Nang doa kita tah dialihkan Tuhan kepada anak, bisa jadi di situ. Karena anak tuh ya kita juga. Jadi ada kisah bahari ya Allah dalam kitab Durratun Nasin itu ada ya. Orang ini dua laki bini minta pohok sudah minta, akhirnya dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Gugur mendabuk emas gonol banan. Mulai langit emas gugur mendabuk sama bantal. Bah ini maka ngalih mana hendak membawakan negara ketahuan orang. Yang di negara aja nang ada alat nang segan membelah emas gitu ya Allah. Sama apa caranya? Ringkasnya bilang kada karuan guring orang itu aja. Nah akhirnya kan kena musibah tuh. Karena musibah buktinya terganggu segala-galanya. Gara-gara ini. Lalu tamimpi. Taguring tamimpi, dua laki bini tamimpi. Dilihatkan istana yang bonol. Masuk ke dalamnya, ternyata di dalam istana itu ada belobang. Model semini ada belobang, sebutin keramik ya Allah. Kiawai penjaga ini apa jadi belobang. Jadi ujar nang si penjaga, pian bang bapaksaan minta jadi ulun tabukakan pian bapaksaan minta jadi ulun tabukakan. Nah itu. Artinya apa? Rumah kita nang di sorga itu kedadan nang istilahnya uhunya semuanya bahannya luar biasa. Ya nang di dalam dunia nang ditampayakan tah. Nah, imbata bangun berdua sama mimpi. Napa pikiran? Minta bolikakan. Berdoa akhirnya terbang pulang itu tadi emas tadi untuk menapali. Nah, ya kah? Untung ada tukang sodernya di sana yang kira-kira membawa orang negara juga sahabatullah. Tukang patri ada. Itu cobaan. Jadi bagus napakah? Karena apa di dalam napa? Di dalam hadis Nabi kita bahwasanya la yaruddul qada illa du'a. Tiada ada yang bisa menolak daripada takdir Tuhan yang kada baik melainkan berkat berdoa. Nah, jadi berkat berdoa itu bisa menutupi takdir yang kada baik. Berkat berdoa Tuhan merubah nang di Lauhil Mahfuz karena nang ngaran muallaq itu bisa aja berubah dengan berkat doa. Bisa aja berubah berkat doa. Ada zaman Syekh Abdul Qadir Jilani ya Allah. Ada seseorang Malik Mudzaffar datang kepada Tuan Guru Hamadud Dibas. Wahai Tuan Guru Hamadud Dibas, ulun nina hendak membawa barang dagangan ini ke negeri Syam misalnya. Nah, jadi ujar Tuan Guru Hamadud, hadang dululah, unda melihat ya kan. Kemana? Langsung sini menyentar mata batin sidin ke Lauhil Mahfuz. Set disenter sidin. Jangan ya sidin. Ikam kena bahaya, harta ikam dirampas, ikam dibunuh. Karena tertulis sama itu sudah
tertulis nang sami itu, nah langsung menyentar kalau ilmu hapus dosa. Karena Al-Quran mengatakan alimul ghaib fala ya'lamu fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa liman irtada. Ai min rasul liman irtada min rasulin, tafsirnya awwaliyah. Dosa tulak. Lalu Malik Mudzaffar ini tadi napa ngarannya ada semangat tuh nah bulik. Napa bahasa Cinanya kada semangat? Lunglai. Ya Allah, bahasa Cinanya lunglai. Nah, jadi bulik pada rumah Ahmad Dibas ini tadi lunglai. Nah, ada semangat. Lalu akhirnya terdapat lawan Syekh Abdul Qadir Jilani. Ujian Syekh Abdul Qadir Jilani yang datang mana? Ya aku ada guru ikam waktu itu. Syekh Abdul Qadir ya balung umur 20 tahun lagi. Masih tolabah, masih tetalnya santri penuntut. Apa gerang hajat pian? Ya aku hajatnya hendak tulak berdagang ke sana. Dengan harapan laba ujungan sekian-sekian, tapi guru ikam menangati hadang dulu aja pian tulak ulun jamin ujar Syekh Abdul Qadir Jilani nih coba tulak pian ulun jamin. Nah ini dasar anak di duit juga nih ini. Ada orang kan mikirakan selamat yang lah yang penting daripada dapat duit tapi ada selamat. Akhirnya tulak. Habis barang dagangan hendak bulik singgah di satu penginapan. Lalu sebelum guring buang air maandak duit kadut tadi. Ya kan? Duit nang bakadut tadi diandak. Kenapa kada ingatnya langsung teguring. Nah, di dalam guringnya Bamimbi Malik Mudzaffar ini dirampas oleh seseorang. Hartanya habis diambil dan orangnya dibunuh. Nang dirinya tadi dibunuh. Imbah bangun guring langsung takipik takajut dasar hibak darah di gulu nina hibak. Padahal kejadiannya di mana? Dalam mimpi. Nah ini berarti nang ujar nang Syekh Hamadud Dibas paguruan Syekh Abdul Qadir Jilani ini sekalinya. Tapi alhamdulillah kejadiannya cuma di dalam mimpi. Ya Allah, model kita mimpi disasahi sawah. Bahan itu aja berarti nunggonol tuh nang pajak berdatang tuh ya. Akhirnya napa mancap bulik negeri Baghdad kan. Di hatinya ini ada timbul nih. Siapa nang badahulu ku dapati? Apakah Syekh Hamadud Dibas atau Abdul Qadir Jilani? Timbul di hatinya. Karena hatinya mengganang yang demikian langsung nang datang Syekh Hamadud Dibas. Ini ngarannya Ahlad Darak. Begitu diganang langsung datang. Balum dikiau. Ini makomnya luar biasa. Hanya terpikir siapa bedulu yo nang kudapati Syekh Hamadud Dibas kah Syekh Abdul Qadir Jilani kah. Soalnya tangsong datang nang bangkaran Syekh Hamadud Dibas. Itu langsung datang. Ini nang bangkaran Ahlad Darak. Ada kita nih ahli badarak-darak. Tahu lah ahli badarak-darak, ketujuh badarak-darak itu apa? Ketujuh jajalanan. Pina badarak-darak nih ya lah. Ketujuh badarak-darak nih ya. Itu darak itu berjalanan nantinya. Kalau ahlad darak bahasa Arab, nah itu tadi jangan itu model bisa berhilang itu nah ahlad. Begitu ditawasuli langsung datang. Nah, karena aulia itu apalagi guru-guru kita itu kan hakikatnya kada jauh lawan murid. Ya kala nang ujar sahibul maulid nah pajar dalam qasidah itu kan muridu indama yarju yujibu indama yad'u وروح عندنا دوار رب فاجعلنا من الأخيار مريد عندما يرجو seorang murid ketika dia mengharap kedatangan gurunya bantuan-bantuan gurunya madat-madat gurunya
yujibuh indama yadu, sementara si guru tadi yujibuh, mengijabah terus, mengabulkan segala keinginan hati murid-muridnya, panggilan di batin murid-muridnya. Yujibu indama yadu. Kenapa? Sebab waruhu indana dawar, karena roh guru itu kada jauh maulak-ulak dihiga muridnya aja. Nah, jadi kada perlu ya jasa semannya lah kiau unda dengan perlahan-lahan, jangan baku ciak. Ini napa ya Allah, ada kebakaran di atas rumah baku ciak, ya Syekh seman betilanjang hapulang. Oh, bingung, siapa nang bingung? Hantu api bingung. Hantu api bingung. Waruhuh indana dawar. Itu jadi nangaran roh guru itu kenapa? Sebab nah ini tadi, karena kita tuh ada yang kita amalkan wiritan-wiritan daripada guru. Makanya amalan-amalan guru, wiritan-wiritan guru, kalau kita amalkan berarti insya Allah disitulah guru. Di mana guru? Di ketika kita mengamalkan wiritan sendiri. Ya kalau jadi di mana guru? Di ketika kita mengamalkan wiritan silin. Disitulah madatnya. Nah, jadi di situ kita hubungan kita tuh lawan Syekh. Nadihi in khatabu qaddaha aw karbu aw jafa kal hubbu al-madad ya Samman ya Allah ya Rahman judlana bil aman bil wali qutbil aqwan al-habibus Samman. Nadihi kiau hasidin in khabu au karbu, amun nyawa tapalipit tapadasak tagapit. Amun ikam tapalipit tapadasak tagapit, kiau hasidin. Nadihi kiau hasidin, panggil hasidin al-madad ya Samman. Nah, jadi kalau usah bakal kuciak ya hasidin, pelan-pelan aja gitu. Kenapa? Sidinnya parak. Apalagi nang seperti guru-guru kita tuh ya Allah, maha katakan roh sidin itu ya roh guru sidin, berarti di awak aja tah. Jadi kada pengarnya ya kada jauh-jauh. Itu keyakinan orang bahar itu, diriku mati nang hidup guru habis. Diriku mati nang hidup guru, berarti roh ini adalah guruku. Orang bahari nang sama itu keyakinannya. Nah, jadi kadang alih kada. Itu. Nah, itu tadi lah. Jadi kita banyak-banyak meminta lawan Allah Ta'ala. Di dalam meminta itu tadi, hendaklah kita diusahakan juga bertawassul, membawa orang-orang nang dikasihi Allah, membawa orang-orang nang parak lawan Allah. Jadi mun kita langsung berdoa, kita nih nangaran kita batagar, rigat, jolim, nakal, macam-macamnya kita. Tapi apabila kita itu membawa orang nang parak lawan Allah, seperti tadi ya Syekh Seman, ya kalau nang ujar abah guru ya tarimuahlaha 9 kali, ya kalau apalagi malam-malam Ramadan ya tarimuahlaha ya tarimuahlaha. Napa kita utarakan? Bah, nangaran batawassul ini sudah jadi amalan kita, sudah menjadi adat istiadat kita, sudah menjadi gawian kita, tradisi kita. Nangaran batawassul, coba mulai lagi ke kanak kita rajin, bapak pinta duit lon siapa rajin? Kebanyakannya minta duit lon mama, kalau abah kah? Lon mama biasa, ya kada? Karena abah sudah menjulung jatah kita tuh ada mama.
Jadi tinggal kita cukup lawan mama aja. Duit mak, pentol mak. Nukar pentol mak ya. Ya Allah. Jadi ujar napa? Kadang-kadang ujar mama. Ya kalau nabah ikam, kadal lawan pian aja. Ini dengarnya lewat sini kita, lewat sini. Karena mama ini lebih dekat lawan abah. Ya kada? Mama lebih parak lawan abah. Ayo, tadahulu kita kah tadahulu mama kah? Patuh lawan abah. Hah? Tadahulu siapa? Tadahulu kita kah? Patuh lawan abah? Tadahulu mama kah? Jelas tadahulu mama. Berarti nang ini dulu nang kita kita tonjolakan nang kita jadi nang ini nah. Masih mah nah itu tawasul, itu gawian kita hari-hari, tradisi kita. Itu. Ampun ya istilahnya lah, maaf minta ampun nah ampun nang pinata salah tolong ditagur-tagur ya kalau. Ampun pendapat ana. Karena pemberian itu sudah dibagikan oleh Allah. Allah menjulung pemberiannya kepada Rasulullah. Ya kan? Makanya cukup kita lawan Rasulullah kan? Ya kada? Karena sudah tahu aja pemberian ini la mu'ina illallah wala dalila illa Rasulullah. La mu'ina illallah wala dalila illa Rasulullah. Cukup. Karena asal tahu aja nang memberi hakikatnya adalah Allah. Rasulullah itu adalah sebatas membagiakan siden. Nah jadi kita cukup ya Rasulullah ulun minta ya Rasulullah ulun minta syirik lah. Kada. Karena kita tahu Rasulullah ini Abul Qasim. Nang memberi tetap Allah. Nang memberi tetap Allah. Ya Rasulullah ulun minta makanya rajin Habib Ali Sahibil Maulid ya Rasulullah antalaha ya biasi fi qada hajati. Ya Rasulullah pian nang berhak, pian nang hak untuk mengabulkan hajat umat-umat pian. Karena apa? Semua perbendaharaan hajat-hajat nang semua itu sudah Allah serahkan lawan pian. Misalnya wali kota menjulung sembako lawan pembakal, sudah lawan lurah. Kira-kira kita perlulah ke wali kota sana pulang. Picak aja. Ya Allah. Maka sudah tahu aja di kantor pembakal di lurah itu sudah betuyok sembakonya bapak nyawa ke sini. Sudah di situ sudah dituyok. Nah jadi rejeki apa-apa berkah-berkah orang Banjar, misalnya ada wadah di Basireh beb ulun tautang bah jabib nyamannya nyawa butong udah bayarilah. Ayo jangan ada apa-apa beb lambat bana gugur arisan bebe beb sidin urusannya ya Allah. Karena semua setelannya di wadah sidin menyetelnya berapa cukup loh nah Habib insyaallah itu adanya syirik pang. Karena sudah asal tahu aja dulu, asal tahu nang mengabulkan Allah, nang memberi Allah, nang lain ini sahibar membagiakan ya Allah. Ibarat orang nang bajual nah pengarnya ada distributor, ada apa lagi nang di bawahnya tak ada lah. Nah itu nang ranting-rantingnya tuh nah itu ada kan nang membaginya. Jadi lawan abah guru misalnya kita nah ya Allah hadirakan wajah sidin dulu ya Allah nah abah guru kada berduit ulun nah ya Allah itu bisa ya sidin. Nah, sama itu karena sudah Tuhan menjulung lawan sidin sudah. Sidin Allah Ta'ala sudah menjulung lawan sidin. Jadi kita kan dosa ke Tuhan lagi. Ibarat kita ke Tuhan, aja Tuhan, maka sudah kasih itu urusannya. Ya Allah, biar patuh lawan kepala listrik PLN lah. Ketika kerusakan, kemana pian? Minta tolongnya. Lawan nang bukan perbaikan mau lawan kepalanya
Oh ya kalau lagi nggak bisa juga tau kan? Urusan itu ada aja sudah, nang menanganinya tuh ada, kasih tujuh nyawa langsung. Nah, ini kan secara akal aja dulu. Itu nang Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu taqullah wabtaghu ilaihil wasilah. Nah nyawa bawasilah dulu aja Tuhan. Bukti nyawa takwa lawan unda bawasilah. Bukti nyawa maasi lawan unda nyawa betawassul. Pakai nang orang-orang unda dah. Siapa orang-orang unda? Nang orang nang unda lajari bidang apa? Misalnya kasih itu nyawa, kasih itu betawassul. Bini hendak beranak, ya coba kan, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Padahal ada aja bidan, ada suster, ada kada di kiau coba kan. Nah, jadi kita memakai bidan suster tadi itu namanya betawassul ngarannya. Orang nang dilajari Allah Taala ilmu di bidang itu nang kita ambil manfaatnya. Sudah di situ nah dijulung Tuhan. Hakikatnya tetap Allah. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Tuhan ya barataan. Ya Allah, model nasi tadi kita tetap aja kita makan nang maandaki kanyangnya tetap Allah, bukan si nasi itu. Nah itu. Ya Rasulullah antalaha ya tabibi ya dawa illati obati sakit ulun johir ulun batin ulun nang penyakitnya obati ya kan. Lawan Nabi, karena Rasulullah itu sudah diberi mandat oleh Allah untuk itu semua, menangani sidin, menangani berataan. Kadang alih kita ya kalau kipas angin ya kalau karena cucukannya tinggi kada sampai, cari sambungannya cucuk di bawah nyaman gak ada. Hah? Kira-kira tetap ya kalau jalannya yang penting jalannya itu. Kalau binong solong no, jadi saya ngomong itu bubungulan mau. Saking indah betawassulnya nih lah, saking indah pakai tali sambung tuh nah. Lalu angkat lah. Nah, cukup cari tali sambungnya, cucuk di bawah, iya. Asal jangan di hidung aja. Nah, itu betawassul. Ada juga makna tawassul tuh sama ini nalah. Model kita mengiawali kalau abah guru dato mulai bahari dato juga ya Allah kita tanya nak berjalan di padang rumput gin ya Allah dato jangan dihaur anak cucu ya Allah dato permisilah anak bakameh aja bah ya dato ini kada sing basuhan nih ya Allah hendak makan untuk ya kalau memberi datuk mah dikitnya datuk. Nah ini coba itu sudah. Jadi ketika kita mengiau wali-wali ya Syekh Saman ya Syekh Saman, muntung kita kepada Syekh Saman, maksudan hati kita kepada Allah nang ampun Syekh Saman. Contoh, waktu orang berjualan. Kenapa misalnya berjualan rambutan, bersepeda. Nah, baju rambutan bersepeda. Nang kita kiau tuh biasa pamannya kah rambutan gak? Rambutan. Padahal rambutan tuh tertinggal lah. Dah, bisi pendengaran lah. Kada. Kenapa jadi di kiau? Rambutan aja kita. Harap pamannya cangang jana aja. Mencari pamannya. Jadi muntung kita kepada rambutan, maksudan hati kepada pamannya. Eta bajual kayu ya kalau kayu ya gitu ya pamannya cangang aja lah atau misalnya mulai kelayan hendak ke pasar anyar bebeca hendak bebeca biasa pamannya kah dikau becanya kah beca padahal becanya bau tak kada ya kalau ca aja kada beca kada ca aja langsung connect padahal di kios langsung connect mencari tukang becanya padahal nang di kios ini kada beroh nang di kios ini kada bisi daya upaya tapi maksudan hati kita kepada tukang beca. Nah itu orang nang tauhidul asma itu sama itu johirnya mengiau sekseman, hakikatnya mengiau Allah nang ampun segala-galanya. Adalah syirik? Kada syirik. Jadi banyak jalan-jalan orang tawassul itu banyak.
Nah, jadi doa nang lakas diijabah oleh Allah batawassul. Karena di dalam batawassul kita menganggap diri kita asa kada mampu, asa kada cocok, asa kada pantas. Ulun kada bisa, ulun kada kawa. Pian aja bina. Nah, sama itu. Itu aja dulu. Mudah-mudahan ada berkah manfaat. Minta ampun, minta maaf. Wallahu a'lam bishawab. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad amin wa ala alihi wa sahbihi min yaumiddin. إلهنا قد تعرض لك بهذه المتعرضون وقاصدك القاصدون رغب في جودك ومعرفك الطالبون لك بهذه الليلة وكل ليلة من ليالي شهر رمضان نفحات ومواهب وعطيات تجود بعلى من تشاء من عبادك فاجعلنا اللهم والدين والحاضرين والديهم وجميع المسلمين من سبقت لهم منك العناية ها نحن دعوناك كما أمرتنا واستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد يا أرحم الراحمين اللهم فرق الفرقان ومنزل القرآن بالحكمة والبيان بارك اللهم لنا في شهر رمضان بارك اللهم لنا في شهر رمضان بارك اللهم لنا في شهر رمضان وعيده علينا سنين بعد سنين وعيده علينا وعلى جميع المسلمين سنين بعد سنين وعوام بعد عوام زائد لا منتقشين راضين ولا ساقط مجد منا متفرق مقبول لا مطرود وعلى طاعتك عنا يا رحمن إلهنا قد تعرض لك بهذه اللهم اجعل ميعادنا عند الجنة اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا أرحم الراحمين اللهم إن لك في هذه الليلة وكل ليلة من شهر رمضان وتقى وطلق ونقض وبصر وجر ومنى من النار فاجعلنا اللهم والدين والحاضرين والديهم وجميع المسلمين من عتقائك وطلقائك ومن نقضائك ومن وجرائك ومن أمنائك من النار اللهم أجرنا من النار السالمين اللهم أجرنا من النار السالمين اللهم أجرنا من النار السالمين ودخل الجنة آمين واكفنا شر مصائب الدنيا والدين وامنحنا النظر إلى وجهك الكريم يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد اللهم استر أمة سيدنا محمد اللهم أجب أمة سيدنا محمد اللهم فرج عن سيدنا محمد واجعلنا والدين والحاضرين والديه وجميع المسلمين خير أمة سيدنا محمد بحق سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وصل بجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم بسم الله الرحمن الرحيم نويت صوم غد عن أداء فرض شهر رمضان هذه السنة لله تعالى di hati sahajaku berpuasa esok hari daripada menunaikan fardu Ramadan tahun ini karena Allah Ta'ala. Sallallahu Rabbuna